ekipa UNDP ne'ebé servisu iha Parlamentu Nasionál realiza programa talk show ho tema Youth Conversation hamutuk ho sobrevivente 12 Novembru. Kinta-feira ne'e, UNDP Project realiza talk show ida-ne'e ho objetivu hakarak dada lia ho foin-sa'e sira iha salaun Sentru Nasionál Chega, Balide, Dili. Koordenadór projetu UNDP, Bruno Lencastre, esplika, objetivu husi talk show ne'e atu transmite istória kona-ba erói sira ne'ebé uluk luta hodi hetan independénsia. Objetivu husi atividade ida-ne'e maka atu transmite istória kona-ba erói sira uluk luta ba hodi hetan independénsia, i no mós saida maka joven sira agora presiza halo para hodi bele kontribui ba pás no estabilidade iha be nasaun ida-ne'e nian. Enkuantu membru Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angélica Rangel, hanesan mós membru Komité 12 Novembru, dehan, nia partisipa iha talk show ida-ne'e hakarak atu fahe esperiénsia kona-ba kontribuisaun ba luta ukun rasik an ne'ebé uluk sira halo. Konvite husi UNDP ne'ebé mak organiza hosi ekipa ida-ne'e, sira konvida ami hanesan sobrevivente ne'ebé mak uluk iha akontesimentu 12 Novembru. I mós konvida mós joven sira ne'ebé mak agora atu preenxe dezenvolvimentu ne'e. Ami mak atu mai ko'alia entaun ami-nia esperiénsia iha luta ukun rasik an nian ne'ebé mak ami mós kontribui uitoan iha naquela altura. I mós atu fó hanoin ba joven sira dehan oinsá joven sira-nia luta atu bá fali oin. Hodi preenxe dezenvolvimentu ne'e. Ami konta istória de'it uitoan, maske ami la halo barak, maibé buat mak ami kontribui, rai ida-ne'e bele sai soberana. Konta mós ami-nia kontribuisaun, i ami mós sei konta ho joven sira ne'ebé mak agora iha, i kontribuisaun liuhusi área oioin, eskola tenke matenek, atu preenxe sansa ne'ebé Estadu nian, liuhusi área saúde, edukasaun, agrikultura. Atividade talk show ne'e partisipa másimu husi estudante universitáriu sira, estudante sekundáriu, inklui pré-sekundáriu sira. Reportajen Febriano dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.